Fellow Ambazonians, this is your Deputy Defense Chief, Capo Daniel. I want for give wuna small update and for apologize for yesterday absence from Facebook and from our ACN TV due to other obligation of the revolution. I want for also tell wuna say the people dem for inside Mavas, wey dey dey hold, na dem be the main people wey dey dey protect Akwaya, dem be under serious attack. We don dey try for coordinate and for help and for make sure say make dem get enough backup from the surrounding areas dem. I want just for update wuna for wetin wey dey happen and for make a special appeal for the people dem wey dem dey for that environs. The first assault for Mavas, wey be be target for retake the liberated area of Akwaya, e be don fail woefully by La République, wey be be defended by a very little small amount of Ambazonian fighters for that area. I think we don talk for the general for that area, na person wey be don be abandoned by most the leadership for the diaspora. As this county by county thing be don come, most group dem be don just be isolated. And the main issue wey dey happen now na say La République du Cameroun, their forces dey attack that particular area from two side. And the only reason wey dem dey succeed na because dem get a safe haven wey dem dey enter for dey, dem shidon for dey plan the attack very well. The battalion dem wey dem dey come for come attack these places, dem dey find refuge na for Balen. Balen na some small village wey dey before Mavas, I think 9 miles before Mavas. After Mavas, you get around 9 miles, the same distance wey dey enter for inside Akwaya. That village na dem dey receive La République. We don learn say the first assault be be led by two villagers dem for dey wey dem be act like blacklegs for embed themselves inside armored car dem for begin dey show La République the road and the way dem, the secret passages dem wey dem fit succeed for cripple Mavas. We dey wan call all those people for that villages say make dem be aware say treason go come for any person wey e betray the Ambazonian people. Make dem just imagine the amount of civilian dem wey La République be kill am, including the four pikin dem wey dem be below 9 years old, wey dem be execute dem. Two of dem, one wey dem be shoot yi for yi back and the other one wey dem shoot yi for yi head and the one wey dem shoot yi for yi hand, na pikin dem wey all dem be below 9 years old. We don struggle for take dem all for Nigeria. Dem dey struggle for take, dem dey get their treatment dem. I want for thank all those wey dem dey help for pay their bills and for inform people dem say dem fit still reach out for those community directly for assist dem. And I also be encouraged somehow, a lot of donors dem this time dem dey want for donate na through institutions dem wey dey show wetin we don dey insist all along. I want for bring this one for wuna attention. Ask for particularly people wey dem dey for diaspora, for Douala, Yaoundé, for abroad, wey dem comot for that village, for Baleng, make dem call back their village, make dem talk for their people dem, make dem be in order. La République du Cameroun, dem don try for engage the Ambazonian Defense Forces dem wey dem try for come for inside Mbengwi, led by General Dada. Wuna know Dada, e just recently joined the Ambazonian Defense Forces. E be don be one of those wey dem be don be brainwash for be enemies for the ADF. E don bring a new unit for inside Mbengwi. Yesterday dem get an encounter and e lost one of yi soldier dem in that encounter. Our heart dey with yi and all the soldier dem. While dem dey go through the process of integration, we go continue the battle because na time for war. And we also want talk say we want congratulate our forces dem, the newly brigade wey dem don place themselves along the ring road. I no wan give the specific for the bloody notice wey dem give am for La République yesterday. Our spotter dem don sight ambulance wey dey enter for inside Bafoussam with La République du Cameroun their troops dem wey only fit comot na for that attack for that area. For Babanki, the Fon of Babanki, e don be released, and I wan thank the Ambazonia Defense Forces for try for intervene. E be be arrested by some gangs dem for inside Bamenda, wey likely be motivated by or used by La République their military, from our observation, and dem impersonate our forces for Bamenda, and we be happy say that Fon e don be released. But that Fon still be wanted, even though dem dey talk say e be na papa for all pikin dem. E be wanted for participate for La République du Cameroun their imposed election. There is treason awaiting any Fon or any councillor wey be take part for that vote. The Ambazonian Governing Council President Dr. Cho Ayaba and the Defense Chief Benedict Kwa don reiterate the policy of zero tolerance against treason. Any person wey don participate for that election will be tried and will be executed. with the death penalty. And that message should sink in ground zero and anybody who attempt to sell the Ambazonian people for personal benefit. We don also engage in reconciliation between the Ambazonian Defense Forces camp wey e dey for inside Babanki and the camp wey e be be for the IG wey dem don abandon dem. Na the camp wey e be face the population wey dem be protest against dem due to some excesses dem for dey. The population dem be come curse dem, the big mami dem for dey. Dem don apologize. We don request say dem must come back for that very particular place, come make another video for repent because dem be be misled by some agents of La République du Cameroun, Babanki, Tonghoi. Dem don come together, all man don be in the spirit of the revolution, and we dey forge ahead. We need for take out those posts dem wey e be proxy to those area wey we be don dey plan for take am. We hope say the unity amongst the forces dem on the ground, as the lies of the infiltrators dem, dem dey fade away. We hope for see continual unity as we dey see am across our national territory. La République du Cameroun, their task force, e don pass through some part for Batibo. E kill one Babila Elvis, one boy wey be comot for Bamenda for come cry die. From wetin we get am, the military be pass that area, I think, like two time. E dey show say e get some black leg wey e dey waka find people dem for point am. This boy be be na person wey no get nothing for do with the fighting. E just comot for come cry die. Na surely some personal grievances wey some black leg don come point, dem don kill the boy for no nothing. And this one, e dey continue for raise the issue and the seriousness for the risk and danger wey black leg dey present am for ground zero. For inside the great state of Bui, for inside Jakiri district, La République du Cameroun, dem don strike back in a revenge attack for the attack wey the Ambazonian Defense Joint Forces dem be attack dem, destroying one of their caterpillar. Dem don retaliate normally as dem dey always do for go go attack na the innocent civilian dem for that villages. The La République du Cameroun forces dem wey dem be stationed for inside Jakiri, dem don attack Loi Bisombo, na some small village for corner dey wey no too far. Dem enter for the village, dem kill four people dem. This one na people dem wey dem no dey always run because dem don always be known even by just La République forces, like just people wey dem dey be for dey, dey do their normal business dem. Dem kill four people dem. One yi name na Dala Youth, another one yi name na Yinika, another one na Nkongyu, wey dem kill dem, wey dem catch dem for their house, execute dem. The last one, e be be na bike rider. And then dem specifically be dey waka find some one hunter, na hunter man wey be known for that area for sell bush meat. E dey even sell bush meat even for La République dem. Dem waka for find yi, dem come for yi house first time for come look yi, dem no see am. For evening time, dem come see na yi woman, dem shoot yi woman for yi belle. Our people dem for dey, dem don try for carry the woman go with am for inside the Baptist hospital wey dey for that area. The woman, e don die. We go continue for today for our live show. Make wuna search for Facebook, Sense Pass King. Wuna go get up my new Facebook wey I go dey go live, because Facebook, e don deny me the right for go live, even though I fit still report and I fit still make posts, but dem don restrict me for going live on Facebook for the past 30 days. So I get 24 more days before I go fit be for Facebook Live for update wuna. But for the meantime, I go still begin dey do presentation for our TV, the ACN. May God bless wuna, and we want for still insist and for salute General Omega from Mavas for tell yi say e go get all the support wey we fit give am, including backup, and we go continue for mobilize the surrounding villages for make sure say make we defend the liberated Akwaya district. God bless wuna. Capo Daniel, signing out.